Ih jing phung hlăk ai. Lăng kliăng hlăm Êsêkiel hlăm kdrêč 16 êlan 60. Mơ̆ yơh. Aê Diê ruah drei dơ̆ng mơ̆ng hlăk ai. Snăn kâo čiăng kơ ih jing anak čô Aê Diê dơ̆ng mơ̆ng anei hlŏng truh mâo klei guh kơang Khua Yang trŭn rai ti lăn ala. Snăn drei mĭn hĭn, drei dôk ti čar Mi, dôk ti čar Prăng, atâo dôk ti čar Sudan. Ƀiădah ka djŏ ƀuôn ala mtao Aê Diê klei guh kơang drei. Drei dôk jih jai, drei dôk kđap. Tal ênuk phung Israel phŭn dô, ñu đuĕ ti čar Êjip. Mơ̆ yơh, ñu ngă ƀuôn jih kđap, ƀiădah amâo djŏ mčeh mơ̆ng drei ôh phung anak čô ah. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist phŭn dô. Yêsu Krist anak Aê Diê, ñu dôk đuĕ tinăn ti čar Êjip. Mơ̆ yơh, jih thŭn hruê Khua Yang bi kčah ăt drei ñu wĭt ti čar Israel ñu pô. Snăn ñu dôk ti kyâo bi kal, ti čư̆ Karmel, ti ala čar anăn jing msat lăn kơ jih jang lông rŏng lăn ala. Snăn drei hĭn msĕ mơh, hmăng hmưi kơ diih phung hlăk ai, gĭr sa ai, pioh mmông wah lač, hruê anei kâo ƀuh, dua bĭt anôk leh kâo truh čar Mi. Mrô sa kâo truh ti anôk anăn sang Aê Diê ti Tơrlei, sa čô ti anăn Măng Khu. Ñu pia boh blŭ Đêga kâo hŏk mơai, mơ̆ yơh. Ti anôk pia boh blŭ Đêga kâo mâo klei mơak yơh tinăn yơh. Lŏ anei, ti Esbro anei, ti ih mâo hdră, Yuăn ñu lač sa čô willing. Snăn lŏ bi mbŏ. Čiăng kơ djăp kơ Yang Mngăt Jăk hlăm ai tiê drei mdê mdê. Snăn yơh, drei mâo klei mơak. Snăn aguah anei kâo blŭ klei bi êdah. Snăn êjai mmông kâo tŭ klei knap mñai. Leh dlan snăk ưn yơh, phung čô anak ah. Kâo pơmĭn kâo amâo dưi ƀuh ôh. Leh kăn kâo dưi mĭn dưi juă. Ti ala čar Mi ti mtŭ ƀuôn ta ih mơh. Si ngă hdră anei kâo amâo dưi thâo ôh. Snei lăng kliăng dơ̆ng mâo klei truh kâo dôk ti ala čar drei pô. Kâo mă bruă kơ Khua Yang 12 thŭn. Hlăm 12 thŭn lĕ amâo lŏ thâo dŭm êbuh. 10.000 blư̆ leh. Knŭk kna iêu wĭt iêu nao iêu ñăk iêu nao. Đăo kơ Rô, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ pô anei pô dih. Ƀiădah hlăm kâo ai kâo dôk đăo kơ Aê Diê Ama kâo Khua Yang Yêsu Krist. Snăn kâo mĭn leh, tơdah kâo jing mnuih soh, amâodah jing mnuih jhat, amâo mâo kpă ti anăp Aê Diê, kâo amâo dưi hdĭp trŭn hĭn ôh. Leh anăn sa čô amiêt ñu mă brei hĭn msĕ mơh. Tơdah ñu jing mnuih jhat, mnuih soh, ñu nik hlăm kơ kngan phung jhat ƀai leh. Msĕ ñu hŏng kâo, msĕ ñu. Mơ̆ yơh, êjai mmông dôk kơ kdrăn lah hlăm ala čar ñu pô. Leh knap snăk phung ƀuôn đa ah. Anăn ti truh ti ala čar arăng mâo čŭn čŭt mâo ah ôh. Anăn kâo brei yăl dliê ƀiă tê, kâo dôk ti čar Kor phŭn dô. Čăt čhum mơ̆ng anei, ah, bah. Anăn lĕ KPA rôlô ti anei. Nŏ tăng ter anăn. Mâo phung ti Mi ƀư̆ anăn lač phung khăn Prăng lač kơ mei ƀơ̆. Nao truh leh phung khăn Prăng lač kơ čăt čhum sŏ mơ̆ng anei. Knap snăk yang mei dôk. Tơdah si ngă Aê Diê dôk pioh nanao, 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 nanao klei hdĭp. Tơl ƀuh hruê anei, tuôm ƀô̆ mta kơ diih phung čô anak, kâo mơak snăk. Hmăng hmưi diih, čiăng klei đăo diih čiăng bi kjăp, čiăng klei đăo diih čiăng mâo agha. Leh anăn brei diih hdơr nanao ti anôk lăn amĭ ba, ama ƀă lăn aduôn êa jing drei. Kyuadah lăn ala jing mthŭ trông jơ̆ng kơ Aê Diê. Adiê jing mthŭ knang kơ Aê Diê. Hlei pô kat ksei kơ lăn ala, amâo mâo mdê ôh ñu kat ksei kơ Aê Diê. Anăn brei diih ƀuh. Kâo hơưi snăk, kâo lač anak kâo, knhâo anak arăng. Jih jang čô anak kâo, kâo ênguôt snăk, amâo mâo klei bi hmô. Ƀiădah čiăng kơ diih gĭr, ƀiădah kâo amâo mâo ênguôt đei leh kâo kăn hơưi đei. Ƀiădah Khua Yang Yêsu lač, hlei pô dôk ti anăp kâo, hmư̆ asăp kâo, pô anăn jing amĭ ama kâo leh adei đeh kâo. Anăn hruê anei kâo mơak msĕ si ƀuh čô anak kâo pô mơ̆ng yang trôk anei. Snăn kâo hŏk dăp, anăn čiăng diih klei bi mguôp hŏng Khua Yang, leh bi mguôp hŏng jih jang drei. Snăn hlăm hdruôm hră anăn, Êphêsô, hlăm kdrêč 10, hlăm kdrêč 6, hlăm 10, si ñu čih tinăn, ya. Brei drei wah lač kơ lăn ala kơ ƀuôn sang, ya hŏng klei bi blah ngă, hŏng phao, hŏng tuang, hŏng hna, hŏng čŭ đao. Hŏng klei wah lač, lăn ala klei ktư̆ juă, lăn ala klei blah ngă. Hŏng Aê Diê yơh jih jang ya mta drei bruă drei čiăng, ơ phung čô anak. Hlăm hruê anei brei drei mâo klei gĭr, hlăm klei đăo Aê Diê. Brei drei thâo săng klă klei đăo Aê Diê. Tăm drei dlăng mnuih mdê mdê jih jang. Hlei Aê Diê čuăn ruah jing čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê sơăi. Snăn Aê Diê ñu čiăng huĭ mpŭ. Brei ih yap asei mlei kâo ti lu klă jing kdăng, brei ih yap kơ pô mkăn jing dlông. Khua Yang lač ngă dôk srăng trŭn, dôk srăng trŭn dôk. Dơ̆ng mơ̆ng anei knap. Čiăng Aê Diê tuh klei mui kơ drei, klei jăk jĭn drei, klei mui kơ mui mơh. Hdră program drei ngă, êlâo hĭn drei wah lač kơ ƀuôn sang drei, kơ ala čar drei, kơ amĭ drei, kơ ama drei, kơ găp drei, kơ djuê drei. Drei pô mơak leh, čhum čŭt, ao hơô, asei huă, êdeh đĭ, ƀiădah čô anak drei, găp djuê drei. Ka lač ôh mâo êdeh đĭ, tơl lăn ênuk răm pui anei ka mâo mơh. Kơ brei ih thâo snăn. Hlei phung mdrŏng anak Êđê drei, dôk ti ala čar drei pô. Mdrŏng arăng dôk. Ƀiădah hlei pô anak Aê Diê sĭt, ñu dôk anei mñai. Kơ pô msĕ si ti krah krĭng hmei, krĭng ñu. Arăng yư̆ anei sĭt. Tơl ênuk răm pui, sang anei, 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 phung tha. Ti ênuk răm pui. Ƀiădah Aê Diê čuôn ruah drei anak Đêga, amâo djŏ drei ôh pia. Aê Diê pia drei anak Đêga. Aê Diê dưm drei atur ñu ară anei hĭn. Ƀiădah anak Aê Diê, drei lĕ amâo thâo yua, amâo khăp, amâo čiăng. Pia snăn yơh drei leh. Ară anei hĭn ơ phung čô anak brei ih mâo gĭr. Brei ih dơr, wơr bĭt. Tơdah ih mtô sang, ih êmuh phung amĭ ama ih, mơ̆ng ti kbiă hriê. Ya, tinăn drei thâo leh. Kơ jih jang phŭn dô leh, phung Israel ñu jing lŭng kơ čar Êjip. 14 ênuk. Hlăm 14 ênuk si ngă Aê Diê ñu bi rai jih kơ phung Israel. Ai amâo mâo ôh, Aê Diê lŏ dăp hdră. Snăn čiăng mơ̆ng anei kơ diih, čiăng mâo tŭ anei. Kâo bi mni lač jăk kơ diih jih jang, mni lač jăk kơ khua pô mtô, mni lač jăk kơ ayŏng, mni lač jăk kơ kơ diih.